hyd yma. Pwy awyr. Dwi'n meddwl bod y goleuo ar y llwyfan yn tu hwnt o effeithiol hefyd oherwydd pan bod y golau yn codi yn sydyn reit, ni'n gweld y tablo cyfan. 3 pharti fel y dwedes i, a dyma nhw y trydydd. Merched Glyndŵr. A dyma ni barod. Hogar gwynt fi dogair gwir, miniog yw mawrth y myni. Arloes dan slais yr eirlaw, henfoel cefn llwyd fel cefn llaw. Wel, dwi'n meddwl bod y parti yma wedi penderfynu ail ddechrau ar y llwyfan. Dwi'n mynd union siŵr beth sydd wedi digwydd. Falle bod na chydig yn ormod o sŵn, naill lle tu ôl y llwyfan, neu yn y cyntedd yn hyn, lle dyn ni'n eistedd. Dwi'n meddwl bod hwnna wedi amharu ar y perfformio ar y llwyfan nawr. A peth doeth oedd ail ddechrau, neu mynd i ail ddechrau nawr. O ie, mae yna awyrgylch. Ffantastig i fewn yn y neuad, ond mae'n anodd o weithio. Ydy, dwi'n siŵr i bod hi, ond mae'r dechrau yna mor ofnadwy o dawel, mae'r rhaid cael perffaith dawelwch i wrando arno fe, does? Hollol, nad bai'r teimlad yna'n iawn a feddwl, gem di cychwyn yn iawn, llwybeth. Mae'n edrych nhw eist yn mynd ymlaen, ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod ni'n barod. Falle bod ni wedi bio'r gynnull lleidfa a phobl sy'n ymgynnull fan hyn. A hynny'n anghywir. Dwi'n meddwl bod gyda nhw ar hyn o bryd rhai problemau gyda'i microphones. Y sain yn methu gweithio, gobeithio gael nhw drwsio ar ein microphones yna cyn bo hir. Alun ifan sy'n gofyn am gymorth. Na fydd hynny ddim yn tarfu'r hwch. Meddwl ar waith eto, a'ch cyflwyniad chi, os gwelwch chi'n dda, o'r detholiad yma o awdl Gareth Llwyd Owen i'r Gwanwyn a'r gerddoriaeth dyfosiach i'r byd newydd. A dyma ni, ni'n barod. Hogar gwynt fi dogair gwir,
Miniog yw mawrth y mynydd. Arloes dan slais yr eirlaw. Henfoel cefn llwyd fel cefn llaw. Im ddeheu y deiau, yn niwedd mawrth ni ddaw mai. Heddiw ceir nerthoedd caeth yn meirioli marwolaeth. Rhoi gwain am fudogau'r Gwyl, menig am ddyrnau'r mynydd. Arloes gan dŵf yn orlaw, henfoel cefn llwyd fel cafn llaw.
Dwerid tyddyn barwm, fe welaf y hil fel ar femrwm. Hendaid yng nghof ei wndw, fy hen dras yn nyfnder chof. Merched Glyndŵr yn cloi'r gystadleuaeth arbennig yn air cof am Gareth Mitford. Fe gymeron ni egwyl fach nawr, byddwn ni'n ôl mewn 2 munud. Gwydwch mynd y bell. Ydych chi wedi gwneud rhywbeth tebyg i hyn o'r blaen, hynny wedi cyfeilio i gymaint o gorau? Wel, dwi wedi bod ar y gystadleuaeth yma yn y genedlaethol o blaen a hefyd, fel o'n i'n dweud, yn gynharach yn yr wyl Cerdd Dant. Ond dim ers rhai blynyddoedd bellach y partion a wedyn dwi wedi bod yn gadengid adran neu gwrando felly a mwynhau. Ond nid eleni. Fel o'n dweud yn Lloegr, ydych chi back by popular demand felly, ydych chi? Dwi'n un be am hynny de. O'n i'n sgwrsio fo Bethan Bryn yn gynharach ac oedd hi'n dweud bod ti wedi mwynhau y diwrnod yma'n fawr iawn. Hyd yn hyn, be fysa chi'n dweud fy'r uchafbwyntiau i chi? Wel, mae rhywun yn colli gymaint o'r cystadlu, dyd y gwir, tra mae o'n nghlwm at y gystadlaethau hunan. Ond Parti cynta yn ymgynnu. Llwyfan y Dydd, Leah Owen, sydd gyda llaw, os ydych chi'n byw yn Umbych yn deg yn gwylio, mae'n poeni achos mae fideo hi yn gorffan mewn faint, ydych chi? Mewn chwarter awr, a di'r cor ddim wedi canu to. Felly, newch chi dorri mewn i thys, gwelwch chi dda, ac ymestyn y fideo na chydig bach, achos fi'n credu bod ni yma am o leia awr arall. Siwr o fod. O'n i'n deall pan o'ch chi ar y Llwyfan, fel Llwyfan y Dydd, oedd y gynulleidfa'n glannach chwerthin. Ie, dwi'n siŵr iawn pam, am bod gennau got fel i drisio o Ysberig. Na, dwi'n Dwi'n meddwl. siŵr iawn, a nid o'n ei fi deimlo'n gertrefol. Beth oedd eich neges chi ddyn nhw? Wel, sôn am bobl sydd wedi bod yn dda wrth ei nes i ddweud y gwir, lle mae blaw amdanyn nhw, fyswn ni ddim yn sefyll y fanna, de. Bobl gyffredin iawn fel nhad a mam, mrawd a Mrs Meira Jones ac yn y blaen. Llawer o bobl wedi hyn o'r ddwyau hyd y ffordd. A rhyw straeon bach am hwn a llall nes i roed. Enghraifft. Wel, enghraifft. Dad yn ynghario fi i Ansteddfod Môn i'w dro, dros y mwt felly, i yn arbed i rhagyn fi feiddi'n illad. A mi gwllyngodd fi ganol y mwt. A ni'n bach mwy, bach o seis ydy gyda. Athoch chi ar y Llwyfan hefyd yn fwyd i gyd? Wel, mi'n drio nhw'n llai pyn bach, a mi oedd pyn bach olwg yna i da. Gyda llaw, o'n i'n sylweddoli bod chi wedi cychwyn i'w fusnes hefyd, sef hyfforddi drwy'r post. O ia, pwy sy'n deud y lle? Wel, mae'r enwau gen i fan hyn, sbiwch mae'r enwau. Anwen yn i a berig, Anwen yn i, ia. Wel, maen nhw'n gofyn, maen nhw'n fama brysur ac yn bobl brysur, a maen nhw'n gofyn, dowch a copi ni, a rwch y tic-tacs i gyd ar y copi a'r cyfarwyddiadau, a trio wneud i'w fymryd bach felly. Bydd hon yn wyl i'w chofio i chi, Leia? O, yn sicr, bydd. Yn gystadlu da di bod drwy'r dydd a digon o hwyl yn y cefn yma a chyfarfod cystadleuwydd eraill. A da chi a fynd i mewn falle i weld y coran canu ar y diwedd? O, mi styddau lawr rwan, ymlacio dipyn bach. Mae'n hwyr i boeni wan. Lea, diolch fawr iawn i chi am sgwrsio efo ni. Diolch yn fawr iawn. Mwynhewch weddill y cystadlu. Fi na i. A da ni am dyn ôl i'r Llwyfan rwan ar gyfer y côr sydd yn cloi y gystadleuaeth arbennig yma, sef Côr Eifionydd.